Laiza TV re huyu gan pi na ra, Tsite no khai tong so amyu so gi, yao yo hon seng nak shong. Na chio me mung, che to no a kho re lo dong jam re, ngo za lo zo, jum pho lang no do lum kyo yang, song kyo lo se ngai. Ana gu kyo ne lo dong jam ma, Myai mang byu 81 me, Omicron na buk dam cha myong ra lo dong. Kang do yang me, zong ra myen kidap jam kyo yang, we ging gre, lam cha mo, ngoi kau zo na ra lo dong e. Mai sak pa COVID positive, 10 pho ya jong me, COVID ko kha 10 thok pi na ra lo dong jam re, song kyo lo se ngai. Tong pung me mo, Myai mang kyo je lo ra, Myai mang byu, pyalam 88 yao me, January 15 ne, Omicron na buk dam cha myong ga mo, myen kidap ra, wong seng ge e, lo sap ge kyo, song kyo do ru ngai. Na buk cha myong ra mo a, Malaysia me je lo ru, pyalam 11 yao, Philippines me je lo ra pyalam 6 yao, Thai me je lo ra pyalam 3 yao, Singapore me je lo ra pyalam 4 yao, India me je lo ra pyalam 8 yao, Russia me je lo ra pyalam 1 yao we, UAE me je lo ra pyalam 1 yao me na buk cha myong ru ngai akyo bo ba ra. Myai mang kho Omicron ko te na buk re, lai lo wa December 1, 88 ba ne me mo, cha myong lo ru ngai mo. Ana o Myai mang kho me, ana je sho, chara na buk cha myong pyalam 100 je kho je wa ru re, bo ba yu ra. Omicron ko te na buk a, ana o Myai mang e, kato mang ding, 140 je me, ko te mi seng na wa ngai mo. Che na buk ra ma chong, kong shi sum ru pyalam 100 je ngai wa ru re, bo ba yu ra. Myitkyina e Manmo akho me, kang do yang me, zong ra myen kidap wi kyo yang, kyong su ra, we ging gre, agong to mo, lam cha na ra akyo, zwe so na ru re, go ba yu ra. Kang do yang wo kong me zong ra, myen kidap Khamaya 319 wi ya, January 15 ne, Myitkyina kyo lo ra, mo do me, we ging pi yao, bo zong lo ru ngai mo, lam tam mong yang, mi cha ra akyo, zwe so ru e, ngoi mo yu mo, dam lai ke ra akyo, mi cha huk ra yao yan byu, 1 yao ana ri kyo ta ra. Dai kang dau yang gik la, dai gaw sha shahkring tawn ai da. Grai na hka shahkring tawn modo la mi gade tsun tim n lu dai. Dai shi hte rau jawn hkrup mung myen shabrang chyu wa shanhte marai mali rai mat ai la modo gaw jawn ang ai wa. Jep ni mung jep dai hku ting a, yawng wa shabrang wa ngan bai rai dai hku rai nga. Lai mung n mai na, nga ting nga rai sha sha. Sa grai nang na sha hpyen du langai wa le wa da, dai sha sha. Marai langai se bung se bung jaw mung na tsun ai da. Dang ha, 1 yau 1 ting rai ga nga le i. Rang ha, marai ngai wa sha, sen mi sen mi jaw er he, dai sa ya hpyen du wa sha. Lai manu, lai manu nga na, dai shwe shalai dat dat. Lai lo wa January 15 ne me re, Myitkyina yam kyo lo ra, sabo la seng kong 85 zeng ya, ja ring ye yong sa, Myitkyina ye Manmo akho, kyong kyo me byao byao ru ngai mo, ana je sho acho de mo go ru mo, yam byu wi ge mi sang kho na ru ngai. Lai lo wa January 11 ne me re, Shwe Nyaung Pin wa khang kham do, gate me, zong ra myen kidap jam, January 11 ne, 100 go ayo kho me, mang byu zong lai lo ra, mo du de do re, 10 lang je kho, chong ba ra akyo jo ru re, lo pyo mun ja song kyo do ra. Mai sak pa quarantine jong me, quarantine long jo ra mo re, yong bam mo phone ru me, chong yang, COVID ko kha 10 thok bi ra akyo, zwe so na ru re, go ba yu ra. Ko kha 10 jam re, azong 1 lang, wong seng ge, mo wing mo kyo yang, la thok bi ru ngai mo, ko kha 10 thok no ra mo, kha ngai re, thok bi na akyo, go wing bo ra ade gi kyo, go ba yu ra. Mai sak pa checkpoint kyo kyo, kyong su mo re, khen yu ra akyo, zwe so na ru me, COVID na bo ko kha 10, bing thok wa mo e, COVID na bo boi lai lo wa mo re a, na bo cha gu mo, ma myong long, lai ke na ru ngai mo, 10 ma thok gu shi mo a, quarantine won no akyo e, na bo cha myong ra mo re a, mung le khe, COVID na bo 10 pho ya jong kyo, lai ke ra akyo, zwe so na ru re, go ba ra. Quarantine won ne ba na 14 ba, akho, zo shao khe me, 1 yao re, ngoi ngo to we, 10 pho ya ne khe me, ngo tong ke cha ru ngai mo, ana o, quarantine khen yu na ra byu, pyalam 88 yao ngai ru re, go ba ra. Lo myen lo thwe kyo, lo dong ho ru chime do no wa. Lo dong re, ting kyo na ra, mi pho mo nang ala, yao yo, gong seng na shong.